Ok, lo único que vamos a recomendar, por favor, a las mesas que ya merecieron, vamos a ir levantándolas en orden, por favor, para tener mayor espacio para bailar. A ver, si nos ayudan. Sabemos que hay mucha gente que está cómodamente, todavía hay con la botellita. Bueno, poco a poco vamos a ir moviendo las mesas, poco a poco vamos a ir haciendo el ambiente. Vamos a buscar un espacio donde bailar. Gracias a nuestros amigos que nos invitaron. Gracias, la verdad. Vamos a iniciar con las mañanitas para el noveno mayordomo del novenario Antonio Corte y esposa. Regálenme un aplauso para ellos, por favor. Fuerte, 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 fuerte el aplauso. Y todos los compañeros del novenario septiembre de 2025, celebrando al santo patrón San Mateo. Fuerte el aplauso para San Mateo, que hoy nos dejó trabajar, no nos mandó el agua. Gracias, San Mateo, que por tu acabo de dar con nosotros. Traemos una gira de pura lluvia, lluvia, lluvia. Ya los chalanes parecen pescados. Fuerte, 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 que se escuche fuerte, fuerte, fuerte. Quiero mandar un saludo muy especial para Omar, para Cristian, Toñito, hasta la Unión Americana. Saludo especial para ellos. Los compañeros del novenario 2025, David Tehuixi Cortés, Mario Tehuixi Tepale, Sebastián Tepale, Huixi, Raimundo. Ay, güey, esos trajeron porra. Saluda a Raimundo Aquino Juárez, mi paisano, Aquino Juárez, Miguel Ángel Escobar, José Pedro Repete Ortiz, también trae porra. José Mejía Muñoz, Javier. Ah, caramba, también trae porra.
rápidamente a todos y a todas. Ajá, ajá. Todo listo ya, todo listo ya. Ahí vamos. Ok. Sonido Gladiador, que ya nos acompaña mi canal, el Sonido Gladiador. Javier Ramírez Morande. Caramba, también trae porras. Antonio Cortés y familia. Y aquel lado, David Castillo Macuil. Ay, cabrón, ese sí trajo a toda la familia, ¿eh? Y los mayordomos de los fuegos artificiales, Juan Gutiérrez Cuautle. Alejandro Tepanecal. Isidro Zacatenco Suárez. Abraham Tepane. Bueno, a todos ellos, regálenles un aplauso fuerte, por favor. Fuerte. La verdad, al santo patrón San Mateo, gracias. San Mateo Guanalá, gran baile en honor. Gracias, patroncito, por permitirnos venir a celebrarte. Hoy no llueve, no hace frío. Gracias a nuestros